ciegos verán por fin, los mudos cantarán, los muertos vivirán, los pueblos te adorarán, las tinieblas fluirán, por ti un todo, yo soy libre, yo soy libre. Los ciegos verán por fin, los mudos cantarán, los muertos vivirán, los pueblos te adorarán, las tinieblas fluirán, por ti un todo, yo soy libre, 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 yo soy libre. ¡Vamos! Libre para correr. Libre para danzar. Libre para vivir por ti. Yo soy libre, libre, libre. Yo soy libre. ¡Vamos, iglesia! Libre para correr. Libre para danzar. Libre para vivir por ti. Yo soy libre. Yo soy libre. Aleluya. Aleluya. Bendecido sea tu nombre, Señor. Exaltado sea tu nombre. Profetiza. Los ciegos verán por ti, los mudos cantarán, los muertos vivirán, los pueblos te adorarán, las tinieblas huirán, por ti unito, yo soy libre. Los ciegos verán por ti, los mudos cantarán, los muertos vivirán, los pueblos te adorarán, las tinieblas huirán, y por ti unito, yo soy libre, libre, libre. Si eres libre, libre para correr, libre para danzar, libre para vivir por ti. Yo soy libre, yo soy libre. Libre, yo soy libre. Busca a tres personas y dile: "Hay poder en el nombre de Jesús". Dile: "Hay poder en el nombre de Cristo". Hay libertad. Hay salvación. Solo en Jesús. Aleluya. Libre. Yo soy libre. Vamos. ¿Cuántos pueden decir: "Gloria a Dios"? Si tú eres libre, levanta tus manos y dile: "Yo te adoro, Señor, con todo mi ser. Te adoro con todo lo que soy". Hemos venido a adorarte en intimidad. Hemos venido a rendir alabanza de vida a tu nombre, Jesús. Aleluya, aleluya. Gloria a tu nombre, Señor. Gloria a tu nombre. Te adoramos, Señor. Vamos a adorarle al Señor de todo nuestro corazón. Oh, yeah. Te cantamos, Señor, te adoramos. Te exaltamos, Rey de gloria. Levanta tu voz, te adoraré. Digno de gloria eres tú, Señor. Levanta tu voz, levanta tu voz y adórale. Te adoramos, Rey de gloria. Solo a ti, Jesús. Levanta tu voz. Lo secreto ahí estás, en intimidad, en intimidad. Y con la multitud te adoro, en intimidad, en intimidad. En lo secreto ahí estás, en intimidad, en intimidad. Y con la multitud te adoro, en intimidad, en intimidad. Y cuando el mundo acabe y el tiempo ya no cuente más, eternamente te adorarán y cantarán por siempre. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor. Te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey. Te coronamos, Señor. Te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey. Te coronamos, Señor. Te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey. Te coronamos, Señor. Te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Aleluya. Nombre sobre todo nombre. Te exaltamos, te adoramos, Señor. Único digno. En lo secreto ahí estás, en intimidad, en intimidad. adoro en intimidad, en intimidad. Y cuando el mundo acabe y el tiempo ya no cuente más, eternamente te adorará y cantará por siempre. Levanta tu voz, dile: Te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Levante su voz, adórele. Bendiga su santo nombre, digno de gloria, digno de honra, solo tú, Jesús. Bendito, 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 adórale. Solo tú eres digno de recibir la gloria y honra. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, te coronamos sobre todo nombre. Ándale, te coronamos, Rey, te coronamos, Señor, sobre Bolivia, sobre Latinoamérica, sobre las naciones, solo tú, Jesús. Te coronamos, Rey, coronamos, Señor, coronamos sobre todo nombre, Jesús. Te coronamos, Rey, coronamos, Señor, coronamos sobre todo nombre. Si Él es el Rey de Reyes, levanta tu aplauso para el único digno de gloria. Te aplaudimos, Señor, te aplaudimos, Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Tome asiento, hermano y hermana. Tome su lugar. Vamos a continuar con el culto aquí. Betina, que pase Betina, por favor. Buenas noches, hermanos. Les saludo con la paz del Señor. Vamos a ponernos de pie, amados hermanos, para dar la bienvenida al Espíritu Santo de Dios. Amén. Bienvenido seas, amado Espíritu de Dios, a tu casa, a este templo santificado para ti. Bienvenido a este lugar, bienvenido a nuestros corazones, bienvenido, Espíritu Santo. Que tu presencia inunde este lugar de gozo, Señor. Gracias, amado Espíritu de Dios. Glorificamos tu nombre porque es el único nombre que es digno de toda gloria. Aleluya. Porque el Señor, nuestro Dios Todopoderoso, reina. Aleluya. Porque el Señor, nuestro Dios Todopoderoso, reina. Aleluya. Porque el Señor, nuestro Dios Todopoderoso, reina. Aleluya, amados hermanos. Tomen asiento. Bienvenidos a la casa del Señor en esta noche especial, noche de adoración, noche donde podemos rendirle el honor al Señor. Y esta noche también es una noche especial. Tenemos un invitado esta noche, un invitado de Good News Mission. Y le vamos a dar la bienvenida al pastor Yoon Kyung Shin. Pase, por favor. Bueno, vamos a esperar al traductor en lo que sube. ¿Listo? 여러분 안녕하십니까? Muy buena noche a todos. Sipkas hermanonaka aka arumana. Nayax jutaraktwa Corea del Sur uksa tuqis jutawayta aka markaru. Nax wal yuspagararapxaraksma nar katuqt'apxista ukata. Nax chuymamanak uñtapxaraktwa khititixa Tatitun chuymap thaqhapki ukanaka. Jumanakasti aka conferenciatsti, jumanakax katupxarakim Tatitun chuymapa. Charmasti thaqtañäniwa Tatitun arupa. Reyes qillqata payïri thaqtapxama. Taqinit katupxta aka Reyes qillqata. Naamán generalasti, jupasti wali jach'a jaqirakïnwa, jupanakasti wali uñt'atarakïnpi uka Siria tuqirux, uka tuqiwa qhispiyarakïna, jupax leproso usunirakïnwa. Ukat uka Siria uksats walja, uka apapxatayna mä tawaqu uksaru, uka Naamán uksaru, khititix jupar sirvkan ukrak apxaruwapxatayna mä tawaqu. Sarakiwa. Aka tawaqusti uywiparuxa sänwa, uywiri saram Samariankir uka profetaru uñjiri uka kunmaraptayani lepra usuta sasa. Ukat nayas generalasti rey ukar sarasinxa yatiyänwa kuntixa siskäna uka tawaquxa uka. Ukxarusti Siria markana reypasti sänwa, walikiwa saraskakim. Nayasti Israelan reyparuxa mä carta apayäxa sasa. Ukatsti Naamán generalax saränwa, jupasti apxaruwayänwa 30.000 qullqi, 6000 qurinakampi, 10 turksusiñampi, isinakampi. Ukhamaraki carta aparakïna, ukatsti akhama sänwa. Aka carta katuqata ukatsti yatïtawa Naamán generalaruxa lepra usupata qullutapata sasa. Kunapachati Israel reyix carta liyt'äna ukkhaxa, isipwa ch'iyanuqasina, llakisiñapata uñtayasina akham sasa. Nayasti jakaña churiri ukhamaraki jakaña apaqiri Diosatisti jupan aka chacharu khitaniñapataki lepra usupata qullañatakisti sum amuyt'apxam, ukatsti uñjapxarakim. Kunjamsa nayaxa contrax jan walt'aña t'aqixa uka. Eliseo profetax rey uka carta katuqasina isipa ch'iyanuqasitap yatisinxa, khitänwa akham siri, kunatsa isima ch'iyanuqasta uka chachaxa nayar uñjiri jupan, ukatsti yatïtawa Israelin mä profeta utjatapa sasa. Naamasti saränwa karupampi, ukhamaraki caballupampi, ukatsti Eliseon utap punkuparuwa sayt'asina, ukampis Eliseox mä yatiyirinwa, khitäna akham sañapataki: Saram Jordán jawiraru paqallq kuti jarisim, ukatsti janchimax q'umaptawayxaniwa sasa. Naamasti kulirasinwa, ukatsti sarawayxänwa akham sasa: Nayax sayätwa, mistunchiniti nayar katuqiri, ukatsti sayt'asisin Tatit Diosarux archini, ukatxa amparapampi usutäki ukar qullt'chitani lepra usuta sasa. Janiti ukampi suma jawiranakäki Damasco, Abana ukhamaraki Farfar ukanxa Israelin taqi jawirinakax sipansa, janiti nayaxa sarkiristxa uka jawiranakana jarisiri, ukatxa q'umachasirakiristxaya sasa. Jupasti ukatxa wali kuliratawa sarawayxäna. Ukampis uywatanakapax jupar jak'achasisinxa akham sapxänwa: Tata, profetatix mä ch'ama luraña chuririskatam ukaxa, janiti jumaxa lurkasmaxa? Ukat sipansa juk'amp askïki jarisir sisktam, ukatxa q'umachasïtaxa sasa. Naamán chachasti Jordán jawiraruwa sarasinxa paqallq kutiwa umar manqhar chhaqtäna, kunjämtix profetaxa siskäna ukhamaru, ukatsti janchipaxa mä wawa janchipjamawa tukuwayxäna, q'umachatäxarakïnwa. Ukhakamawa ullarapxaraktanxa. Jichhasti jumanakaxa aka general Naamán ist'asipktax, jupa kunjamti sarnaqawayki uka. Uka tiempo uka Jesús akaru utjarakïna. Uka tiempo Eliseo uksa walja leprosonakapi utjarakïna. Walja lepros usutanakan aka general Naamakipi qullatarakïna. Uka Elías uksasti, waljanirakiw uka jaqinakax jiwararakïna. Ukata, uka viuda Sarepta ukakiwa, uka viuda Sareptasti Eliasaxa juparuxa manq'ayarakïnxa. Ukhamarakim aka mundonsti waljanirakipi Tatitur thaqhapxi, thaqhapxaraki, jawsapxaraki. Ukatwa kunas chiqpachax. Uka Sarepta viudjamax janipi walj utjkänti, jan ukax uka general Naamjam uka leprats qullatarakïna. Uka viuda Sareptas jupax manq'ayarakïnpi profetaru Eliseorux. Kamsisat aka Tatitun arupax. Jupanakax thaqhapkan, jupanakax qhispiyasiñ katuqapxäll ukham qillqatarakipï. Ukatsti yaqha Tatitun arupax sarakiwa. Ukansti, khititix Tatit, Tatit sas thaqki janipi taqinix mantkarakintix alaxpacharux. Yaqhipanakaxa Tatitun sutip arnaqasin jupanakax nanakax mantapxä sas ukham yaqhipax amuyapxarakchi. Kamsis Tatitun arupax, janiw taqini arnaqaski Tatitu, Tatit sas ukanakax mantkarakinit siwi. Jumanaka kunjams uka part intintipxta. Tatitun arupan kamsisa, janiw mayasa utjiti justox siwa. Uka Noé ukax justo sarakipï. Ukats kunjamarakwas sasapï amuyaraktanxa. Tatitun uka Tatitun arupaxsi, uka Tawitux justo sasa jall ukham qillqatarakipï. Ukat kunawstix jiwasax ullartan uk Tatitun arupa. Kunjamäpachas akax, a ver, kunjams jiwasarux yatiyistaspa, kunjams, a ver, amuyt'añän sasa jall ukham. Ukata, uka juykhunak, uka elefantenakar llamkhi jall ukham, siskaspas jall ukhama. Mä jach'a elefantet utji, hermanonak. Uka juykhunakapi jupanakar elefanter llamkharasipkarakïn. Ukat mä juykhusti elefanten atippi llamkhakipaskarakïna. Ukat mä juykhuxa may kayupi jupax llamkhaskarakïn maynir juykhux. Maynir juykhusti wich'inkpi llamkhaskarakïna. Yaqhip uka juykhunakasti nasanaka jall ukham llamkharaskäna. Ukat kamsis uka juykhunakax uka elefanteruxa chachpi llamkhakipapxarakïna. Ukat mä uka elefanteru mä phaläkaspa jall ukhampi wich'ink jupax llamkhakiparakïna. Ukat, uka kunatix uka elefante jall ukham mä kun istjamarakisa, pirqamarakisa sasa. Kaykatkän ukax llamkhän ukasti. Mä jach'a uka columnjam sayt'atarakisa sasa. Sapa mayni juykhuxanakaxay ukham arukipapchix, jumanaka intintiptati? Juykhunakasti ukham llamkharaskasasti. Jupanakasti, jupanakax ukat sapxarakïnpi kunjama jupanakax kunatix. Janipi jan waljamäkiti jupanakan kuntix aruskipapki ukanakax. Ukat maynixa uñch'ukis nayrapax, jan juykhuki ukax kunjams jupax saspapi, akax wich'inkhawa, akax kayuwa, ukax elefantexa atipawa, ukhampi sarakispax. Jumanakax juykhupta ukat ukham llamkharapta ukatpi ukax wich'inkharus phaljamax. Juma. Uka mä pirqamäkaspas ukat ukax atipanpi sasaw, jall ukham. Uka Tatitur iyawsan ukax pachpkipkarakipi, ukhamarakiwa. Tatitu jiwasar munistu wali. Tatitux jiwasax churarakistu aka 66 qillqat jiwasarux churawarakistux. Aka markasti jan yatki ukanakasti jupanaka fracasapxarakipi. Janipi thaqhapkarakitixa. 66-nipi aka Tatitun arupan qillqatax. Khititix nayar siskixa arnaqaski Tatitu, Tatitu siski ukax janipi mantkanitix alaxpach markaru. Jan ukasti khititixa Tatitun voluntadap lurki ukanakaw mantani sasa. Khitinakatixa thaqki Tatituru. Janipi chiqam maysarukpax contradicipxarakipi. Romanos qillqatan 3-rina. Janiw mä jaqis wal lurir utjkiti sixaya. Ukat, Génesis qillqatan kamsis. Génesis qillqatan kamsisa. Noé satax jupaxa justo uka chachax sasa. Kam kunjamarakis. Jumar kunjams jumanakax uk amuyapxasmax. Aka Romanon qillqatan sarakiw janiw maynisa askïkiti siwa. Ukat Génesis qillqatan sarakiw justo Noex sarak kunjams ukhumanaka intintipxasmas. Wal jaqinakarakiw si janiw maynis utjkiti aski jaqixa. Ukat alaxpachar mantañatakis hermanonaka. Juchararanakasti janipi mantañ puyrkaspatix. Khititix jan juchanïki ukakipi mantaspax alaxpach markarux. Mä alabanzapi utjarakix. Mä desierto, ukan panqararakiwa. Uk jumanaka yatipxtati, uñt'aptati, uka q'uchuwi. Uñt'apxtati uka q'uchuwi. Uka q'uchu ist'asasti. Khaya lugansti, janiw mä juchas utjiti. Ukansti, ukan chiqpach jaqinakakiw utjaraki. Uka kawkhapachas hermanonak uka lugarax. Jiwasanakaw ukarux mantarakiñänipi. Alaxpachansi. Alaxpachan utjit juchararanakax janicha. Janiw maynis utjkiti chixay. Tatitun arupanax. Juchararanakax janiw mantkaspat alaxpacharu. Ukansti justo jaqinakakirakiwa. Uka justonakakipi mantarakispaxa alaxpach markaru. Uka qillqata, Reyes qillqatans payirinsti. Jumanakasti juchararapxtati aski jaqiptacha. Uk ist'askasasti Tatitun arupxa. Jumanakasti chiqachatäpxarakïtawa, juchamanakatsa qhispiyatäpxarakïtawa. Thaqtañan Reyes qillqata, phisqir ullartanxa, mayata, akan mistsurakiwa, aka generala Naamán satat parlarakix. Akatpï arxayarakstux Tatitun arupax, uka general Naamán ukat. Jupax mä ejérciton generalaparakïnpï, uka Siria tuqina. Wali jach'a jaqirakïnwa uka irnaqirip nayräxana. Uka Siria, uka taqis jupa Naamán jall ukham kipkañ munapxarakïn jupanakax. Tatitun arupax kamsis. Kunjamats uka general Naamán uka tuqir purïnxa. Uka Israel markar ukampi guerra utjarakïnxa. Ukanwa, uka guerransti, uka tuqiwaraki, qhispiyasiñ utjarakïna, uka Siria tuqirux khiti tuqisa, uka general Naamán tuqirakïnpï. Jupa tuqi, uka tuqiwa Siriaru Tatituxa qhispiyarakïna. Khitisa uka obra luri? Tatituwa luraraki. General Naamansti wali jach'a jaqi. Mä chachaw Naamán sat sutini utjäna, jupasti Siria markana reyin ejércitopan mä generalanwa, ukhamarakiwa jupan reyina askip uñjayata. Mä usuta jaqïchixay, lepraniw sas. Mä wayna jalaskän nayra. Taqi ch'amampi. Jupasti jalaskasasti, jupax jaqusirakïnpï. Ukatpï uka kayupanxa, kayupat wilarakip mistuskarakïn. Janiw jupax mä uka uskuns jupaxa sintkarakïnti. Wilax sarkän ukxa, janipï ukax. Jupax yatxatasasti jupax leprosorakïtanpï. Ay, jaqustan ukax, usuchastan ukax, ustuy janicha. Janipï jupax usuyaskarakïtixa. Janipï uka, jani jupax leprosokïtixa. Jupasti wali jach'a jaqïnwa, ukat jupasti usutarakïnpï lepra usumpi. Kunats jupax leprosopachäna? Khitisa, khitis uka Siriar qhispi, Tatituwa Naamán tuq qhispiyarakixa. Ukat general Naamansti, janiw jupax ukham amuykarakiti, nar Tatitu yanapitsi, nax sumätwa, nax wach'ikïtwa, ch'amanïtwa, na uka guerrax lurarakta, nayaw lurta si jupax. Jupax leprosonichixay aka jaqix. Janiw Tatitu jupax suykitix. Tatitu jiwasan jakawisan irnaqaraki. Janit sum uñjki. Ukatsti jumax ch'axwta jaqi masimampi. Uka jan walt'äwinakampi. Uka jan walt'äwinaka. Janit jumanakax iyawsapkta, aka jan walt'äwinak Tatituwa chiqachaniw, janit jumanakax katuqapkta. Uka general Naamansti, ukapï jiwasan ch'iwisäkaspas ukhamarakipï uka general Naamax. Kipkäkisa jall ukhama. Uka general Naamansti mä tawaqu utjäna. Uka Israel tuqit jupaxa apatarakïnpï uka tawaqux. Ukat Jupax t'axsiskan isi, ukat jupax uñjarakïn, akasax wilararakisa sas. Ukhama akanan iwirixaxa lepra usuniw sasa. Jupasti, uka tawaqusti, Tatitut iyawsirirakïna. Uka Naamankusti. Ukat jiwasan dueñosasti. Uka Israel, uka profetaw sas, uksa tuqina. Ukatsti, uka Eliseo profetat nayraqatas jupax, uka usux qullasispawa sasa jupax amuyarakïna. Uka chuymanirakinpi uka tawaqux. Ukatwa, narux akaru apanitu Tatituxa, aka Siria markaru sasa. Nax Tatituwa nayaru aka prisa apayanitu, aka jaqinak taypina, akuntakisa aka Naamán leproso jaqir qhispiyañataki. Uka tuqirakiwa, naruxa Naamán tuqiru nar khithanitu, jupasti Tatitur uñt'añapataki. Ukatpï warmipa nayraqat ist'än uka tuqi. Ukatsti, akarusti. Janipï aruk arxaykarakiti, jan ukasti chuymapï pasayarakix. Aka chuymasti, uka iyawsañäni, kusiñan, uka chuympi juparuxa pasayarakix. Aka tawaqusti, jupasti taqi ch'amampi, taqi iyawsañampiwa juparuxa sarakïna. Ukat aka Naamán warmipasti jupaxa maynirux pasayarakïna, wara chachaparux. Ukat chachaparux sarakïnwa, Naamán warmipaxa. Aka, narux aka tawaqux situwa. Uka ususti, uka lepra ususti. Nax ist'ayat uka warmixa, kunawsatix Israel markana mä profeta utji, ukat ukar jumax irpät, uka usupatxa qullataniw sas. Kuna iyawsañan, kunja suman iyawsañapax uka tawaquna. Ukat Israel sar, jupax sarasapan, ukat jan qullaskasapan, ukat kamachasapansa. Waljapï utjarakixa. Kunawsatix uka Naamán Eliseo sarkän ukhaxa. Jupasti qullasiñapawa uka usuta. Uka Naamán, ukasti, uka rey Israel tuqiruw sararakïna. Uk paskasasti. Uka Naamán kawkharus jupax uk presentarakix. Uka punku Eliseo ukarurakipï. Ukham liqt'arakïna. Eliseox yatxänpï ukxa. Uka Sirian, uka general Naamán. Nayar thaqhaskit ukaw sasa. Eliseox janipï jupax sarkarakïntix uka Naamán ukampix. Uka jupan uywatapakipï sararakïnxa, uñjirix. Uka tuqirakiwa, uka profetarux parlxayarakïna, jupa tuqiwa säna, jumax 7 kuti uka umar mantam sasa. Uka uywatapasti jist'arasin uka general Naamaruxa arxayarakïna. Jumat general Naamán uka Siria tuqit purinta sasa. Ukat Eliseosti naruw khithanitu sänpï jupax. Jumat leproso usunïta. Uka Israel, mä jawira uka río Jordán uka utji. Uka Jawirar saram, ukmax paqallq kut mantasa, uka jawiraru. Usumasti qullatäxarakiniw. Mä wawan janchipäkaspasa ukhamäxarakiniwa juman janchimax. Ukax wali sumaxaya. Ukat kamsis, a ver, kamsis Tatitun arupa. Thaqtapxañän taqini. Tunkiri ullarapxarakiñäni. Ukampis Eliseox mä yatiyirwa, khithana akham sañatpataki: Saram Jordán jawiraru paqallq kuti jarisim, ukatsti janchimax q'umachatäxaniwa. Jupasti mä mensajer apayarakïna, khithana. Ukat uka río Jordán uksar jupax saran uka general Naamaxa, ist'anti uka yatiyiritxa, kunjams lurix. Naamán chachasti colerasirakïnwa. Jumanaka intintipxasmat uka. Uka yatiyirit ist'asasti colerasïnpi uka Naamán chachax. Kamsis aka 11-nx. Taqiniwa ullarapxañäni. Naamasti colerasïnwa ukatsti sarawayxänwa akham sasa: Nayax sayätwa, mistunchiniya nayar katuqiri, ukatsti sayt'asin Tatit Diosaparuwa art'chini, ukata amparapampi usutäki ukhar luqatasina lepra usu qullchitani sasa. Ukatsti Naamán uk chachan chuymapan kunas utjänxa. Kunas chuymapankäna. Kunasa chuymapan utjän, kamsis Tatitux. Uka utjarakïnwa mayj amuyäwi. Jupan amuyäwipansti, nayasti akham sarakta sasa. Kunjams jupaxa amuyänxa chuymapana. Eliseoxa mistunisinxa. Sayt'asasti ampar luqtasawa Tatituru art'chini, ukat nayar luqatasawa qullchitan sasa, jall ukham jupax amuyäna. Jumanakasti. Kunjams mä uka discapacidadjam, kunjams discapacidadjam lurixa. Mä usutasti, uka usut nayraxar kunjams lurixa. Doctorayarux. Doctora uñji, uka receta ukhamxay lurixanicha. Uka jan waliti ukaxa, nax yat kunjam usutäkti ukham sixa, usut jaqixa. Kunats jupax usutächi ukat kunats uka doctorarux sarixa, qulliriruxa. Janiti uka Tatitux yatiyn kunjamati chuymapar, jupax wali orgulloso, wali ch'ullqi. Jumanakas, wali jupax wali orgullosonpay chuymapana. Ukat San Mateo qillqan kimsa qillqa. Kimsa qillqa uka bendicionat maynir nayraqata uka kunasa. Khitinakas wali kusa uñjatan sixa, khitinakatix jani suma apki ukanaka. Ukatsa, jiwasan chuymasatpi parlarakix uka Mateo qillqatanxa, kimsa qillquna. Khititix wali orgulloso ukapax fracasakirakipi. Jupanakax fracasakirakinipi. Janiw na chuymanak uñjañ puyrkaraktix. Janiw yatkti. Chuymamanakan wali orgulloso utjchi, wali ch'ullqiraki Tatitun arupara. Uka wali altorakipï. Ak arus ist'aska. Jupa jutiti qullasirita, janich kunaruchutixa. Nax general, ejército Sirian generalastxay sasa jupax chucha orgullosipini. Aka ukham chuymanïpxarakipï jichha tiemponi aka taqinis. Kunats Eliseo jan sarkan, kunats jupax yatiyiriru khithäna. Uka general Naamán chuymap uka t'unantañataki, uka orgullo t'unjañataki. Uka río Jordán uksar sarañatakis paqallqut ukar umar jarisir sañapata kuns jupax apanukuñapa. Uka kunatix jupax uka isin, uka ejército, uka general jall ukpi apanukusin jupax katuqañaparaki. Uka ususti jupax janchi manq'ankchixay uka usux. Ukham isisniskasasti ejército uka general ukasti, misusasti. Uka jaqix uñtasa. Wali jupax wali respetat jaqichinxay. Wali jach'arakipï ukhama ejércitjam ukhama. Kutxanxasasti, kunakis jupa isiras ukat, jupa mä leproso jaqikipï usut jaqi. Ukhamaraki hermanaka, janipï uka título, cargo, pastor, ukas importantïkiti jan ukasti. Uka isi anciano ukas janiwa importantïkarakiti. Janiwa askïkiti. Janiwa askïkiti kuntix jumaxa apkta uka isimas, jan uka titulomas kunams ukxa. Uka título, uka cargomansa, kunas utji, jucharar jaqikipï utjarakixa. Uka Jesucristo tiemponsi. Khitinakas wali uka religionaka ukarupï uñisirakïn, uka fariseo hipócrita satxarakïna. Wali sumapï uka sepulcronakas pint'atanay anqarux. Manqharusti. Wali, wali, wali thusaxay uka manqha. Anqas wali suma adornt'ataxay janicha. Kunas wali importante. Chuymasanak jiwasa jaraqisañasapï. Chiqpachapini. Waljan chuymapana. Uka tapxatatapï yaqhipanaka juchapanakax chacha ukan. Ukham walja jaqinakaraki utjixa, ukham jakasipkarakix. Khitis aka Tatitun arupan katuqi qhispiyasiñxa. Uka jucharar warmi. 38 mar usut jaqi. Uka Zaqueo publicano uka. Uka jan walinaka, kunjamapkit jupanakax Tatit nayraxaruti, jupanakapï qhispiyatarakixa. Uka Naamán ukasti, uka general Naamán ukham wali, ukhampach ist'atpacha jupaxa qullasiñ munarakïnxa. Jupa orgullochu kunchu, taqi kun wali jach'añchasiñan ukham jupax, uka katt'atarak, ukan apanukkantix. Tatitus uk apaqañ munarakïna. Uk q'al apsuñ munan general Naamán. Jumax uka cargomsa, isimsa, taq apanukum. Jumax lepra us jaqikïtaw. Namas ist'asa ukat kulirasïnwa. Kunats jupax kulirasix. Chuymapatpï. Jupasti nax leprosotwa. Uka chuymanix kusistarakï sapanpi. Jupaxa, jupan jach'ar waytata sutipaxa, Janipiw jupax katuqañ puyrkarakïnti. Khitinakatixa janipi, khitinakatix Tatitur arki, sirki ukanakan utjkit problemax. Jupa, uka general nada más ti jupax kulirisin sarxañpi munarakïnxa. Tatitut jan waliki, jan uka general, uka lup'iwipach jan waliki, kawkiris jan walixa. Uka paynïrit kawkiris jan walikixa. Kunjamtix Tatitux uka río Jordanar saram jiski ukhama, paqallq uka, jan ukaxa, uka general Naamach ukach kawkiris jan walikixa. Jaqinakasti, janipi jupanakax, kuntix jupax lup'ipki ukxa, jupanakaxa apanukus katuqañ munapkitix Tatitun arupxa. Kunjamti jupanaka munki ukhamarupi sarapxarakixa. Jupax mistunin ukat nax, jupax Tatitur art'an ukat nax qullasix sas ukham amuyän jupax. Tatitus. Uka general Naamán tuqinsti walja uywatapanaka utjarakïna. Siriar sarxañäni sasa jupax wali kulirat kutxani general Naamax. Uka wañasiña muntani uka río Jordán uka q'añu jawirat nax wañaskirist sasa. Uka jawiras, q'añurakipï. Uka río Jordán ukax. Jiwasan uka, jiwasan utjchixay suma jawirax. Uka jawir, uka Jordán jani uka jariskat sas. Kutxañäni jiwasa markasar sas. Ukham kutxasapän, ukat qullatäsapänti, janixaya. Ukhamarakiwa, waljinaka. Janipï chuymap jupanakax uñt'askarakitix. Uka jupanakan orgullo phuqhantatakirakipï. Jupa pachpawi wal jupax sayt'añ munarakix. Waljanakarakiw, khitinakatix jupa pachpa iyawski ukham jupanak kunjamti munapki ukhamar sarnaqapxaraki. Tatituxay jiwasarux khuyap'isiñ munasiñ churarakstu. Uka general sarman, uka contrax utjarakïnpï. Ukat uka general Naamasti. Kunatsa akax nar ukhama, naruxa ukham menospreciitu. Uka markasar sarxaña. Wastat uka israelerux atacaniñän sas. Ukhamapï. Ukham inas uywat maynir uywatapanakas chisapän ukhama. General Naamasti wali orgullososkan uywatapanakatsti ukan utjarakïnwa. Pasti sarakïn, parux sarakïnpï. Tata. Uka mä profetax ak luram sistam ukaxa. Jumax lurañamat janich lurañamäkix. Wali jach'anak luramsa. Jumanakax lurapxañamapï. Uka río Jordán uksar saram. Ukat ist'a Naamán ukaxa, uka uywatapanakat. Wali kunjam jupax sartkas, samkat sallkumpax ist'arakin. Kunats nakax Israel markar jutxa. Nax qullasiñaxañ munchit, nax leprosaqistxay. Janiw nax wali jaqïkti. Janiw Israel jutti, janiw nax generaljamäta, akhamät sas, nax janiw ukar jutkstixa. Uka Israelar uka kunjam akanak naya kunakti uk parlir jutkstixa, jan ukasti, nax wal janiw wali jaqïtwa. Janiw walïkti. Ukham general Naamax ukat jupax arrepentisirakïna. Chuymapasti cambiaxarakïnwa. Chiqpacha uka arrepentisiña kunas Tatitun arupa uka. Iyawski Tatitun arupar ukapï chiqax. Amén. Kunatix juman uka lup'iwinak apanukusa, jumanakax iyawsapxañamawa Tatitur. Kamsisa 14-nxa. Naamán chachasti Jordán jawiraruxa sarasinxa, paqallq kutiwa umar manqhar chhaqantana, kunjamtixa profetax siskäna ukhamaru, ukatsti janchipaxa mä wawa janchipjamawa tukuwayxäna, q'umachatäxarakïnwa. Naamán ukasti sararakïnwa. Jupasti wali generalachïnxay. Kamsis. Tatitun uka profetapkarjamawa. Kunas kamsis uka ist'aña. Tatitun arupa kipka chiqa. Amén. Jiwasanakan pä jakäwiraki jiwasanakan utji. Nan kunatix nan pensamientomaxa akiyallkuma, jan ukax Tatitun aruparucha. Isaías qillqat thaqtapxama. Isaías qillqata 15-ni thaqtapxama. 6-ri ullarapxañäni. Tatitur thaqhapxam, jikxatapxa, jak'ankipana jawsapxam. Qhuru jaqixa sarnaqäwipxa apanukpan, ñanqha amtäwin jaqisti amtatapx apanukurakpan. Kamsisa, qhuru jaqixa thakip apanukpan. May ñanqha amtañ jaqisti kuns apanukuñapa, jan wali amuyäwinak apanukuñapawa. Jumanakasti. Khitisa. Jumanakansti utjiti. Juman ump'iwinak amaxa apanukupxañamawa. Kuntix jumanak thakhimanak apanukupxañamarakiwa. Aka thakisti. Aka kun kamsañs muni. Apanukupxam jan wali amuyäwinaka. Tatitur Diosaru makhatapxam, jupasti perdonapxatamwa jank'akiwa. Jumanakasti, jumanakax Tatit nayraxanxa janipi nax wal lurta, sumäqitwa. Kuntix nax lurktxa Tatitutaki. Uka kunatix jiwasan luräwis janchin ukampi janiwa Tatit nayraxaruxa mantapkasmati. Tatit nayraxasti kuntix jumanakax apanukusa, kunatix jumanakan luräwimanaka, kunatixa juman amuyäwinakama apanukusaxa, ukatsti iyawsasa Tatitun aruparu, iyawsas kunjams Tatituxa jiwasaru qhispiyistu munañapata jiwasanakaru. Nan amuyawaxanakasti janiwa juman amuyunakamäkiti, jan thakixanakasa janiwa juman thakimanakiti. Kipkatsit jan mayjawsichu, mayjawsixaya. Kunjäws mayjax. Tatitun arupasti alaxpacha. Jiwasansti uraqi. Ukhamarakipï. Alaxpachasti wali alturakipï uraqitxa. Kunjamas Tatitun. Jiwasan, janipï jiwasan arsuwisampi Tatitun ukampixa igualäkitixa. Ist'askasasti. Kimsaqallqtiwa jupaxa uka jawirar jariqasisasti qullasirakina. Uka leprasti usuk juchaka, juchampi uk kipkawa. Uka juchanakasti chuymasanak, kunjams jiwasanakax q'umachasna. Uka juchanakasat kunjams q'umachatäsna. Janiwa puedskiti kunsay luraskansi mandamiento phuqhañän sasay suma luräwimpisi, janiw ukhamampixa jiwasaxa puedktanti. Jiwasanakasti khuyapt'ayasiñ katuqañasawa Tatitu, Tatitu munistu jiwasaru. San Juan qillqat thaqtapxa. San Juan qillqata 3, 16. Diosax akapachar wal munatap laykuwa mä sapa yuqapar khithani, taqi khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaxa, jan chhaqhapxañapataki, jan ukasti wiñay jakanipxañapataki. Amén. Ukhamaraki, Tatitu jumanakamna. Diosax akapach wal munatap laykuwa, mä sapa yuqapar khithani. Taqi khitinakatix jupar iyawsapki ukanaka. Tatitu jiwasanakar munistu ukat jupan yuqap khithani. Kamsisa. Nayawa chiqpacha thakhitxa. Janiwa, jan naya tuqix khitis mantkaspati. Jan ukasti naya tuqiwa mantaspa alaxpach markaru. Tatitu jiwasanakar munistu, aka mun ukat jiwasanakaxa qhispiyatarakïtan wawap tuqi. Ukat jiwasanakaru churarakistuwa iyawsañasataki Tatituru. Khititix iyawski, khitinakatix iyawski jupanakasti wiñay jakañaniñapataki. Khititix Tatitun sutip kamsañs mun uk yatiptati. Tatitun sutipasti mä säniwa. Khitis uk yati, amparaqtapxa. Jumanakarux sutiyaptamxayanicha, tatamanakaxa. Ukhamarakiwa, ukham wawanaka sutiykixa allma significado churasiptaxancha. Jesusan sutipasti significadonirakipï. Jumanaka yatipxtati kamsañs muni Tatitun sutipaxa, Jesusas. Amén. Taqtañaniwa San Mateo qillqata. San Mateo qillqata taqtapxama. 1, 21. Mariax mä yuqall wawa wawachasini, Jesús sasawa suticharakïta, juparakiwa markaparuxa juchap qhispiyani sasa. Jumanakasti kamsañch muni Tatitun arupaxa, uka sutipax Jesús, qhispiyistaniw siw kawkhata. Juchanakasata qhispiyistan siw, amén. Tatit Jesusax jutiwa mä propósitompiwa juti aka mundorux. Jiwasanakaru qhispiyiri juchanakasata ukaruw jutaraki. Aka mundon jaqinakasti descendentipxarakipi Adán chachata. Jiwasanakasti kunustixa yuriwaytan ukat juchanipï jiwasax yuriraktanxa. Romanos qillqa, mä chacha tuqiwa aka juchaxa mantani sixay aka mundorux. Aka jan jumanakax jan juchachasiki juchachararäpxaraktax. Uka juchawxa mantaniwa mä jaq tuqiwa. Khitis uka chachaxa, uka Adán ukarakipï. Jiwasax uka Adán tuqit jutaraktan, ukat jucharararakïtanxa. Ukatpï taqpachaniwa juchanïtanxa. Jiwasanakasti naciwisatpï juchanirakïtanxa. Ajay tuqina. Akan utjarakiti uka voz siskiwa. Uka voz siskiwa utjixancha. Uka Santa Cruzat, uka sufrir utjanicha. Ukat Santa Cruzata mistunisasti mä flechjama mistuni ukat aksar jutixanicha. Ukat kawkha maysa, maysa, kawkha sufrir puriniñapänicha. Uka sufrir puriniñapänicha. Qalltat jupaxa, uka autobusixa, uka sufrir puriniñapatakix distintaxanicha. Jiwasanakax kunusatixa. Jiwasax juchaniwnastan ukat juchat kawkharu puriñasaw sisa, infierno tuqir sixaya. Mä infierno mantan uk yatismati, David kamsänsa. Narmaw taykaxaxa juchana nayaru utjayitu. Na, uka vientripankt ukhat nayax juchanit. Inas ukhama parlaskasa jumanakax disculpapxita. Nan janchixasi. Na boliviano ukhamarakitpi. Na akan comistinas uka no jatachuk. Ukham jach'kham ukhamarakipina. Janipi coreano cuerpopjamäkit janchixax. Walja boliviano pachpa kipkham nara uñchasitjamaraki. Nar sapxarakitan juma wali negrötaw sasa. Naras taykaxas sarakïnwa. Juma kunats ukham negröta. Nama hospital uksan jumax yurtax. Kunasti jumax jachaskayäta ukasti. Uka luzax sarxarakïn ukat jumax ch'amaka ukatpi. Janip sumjamäkitix. Ukhama. Kunas Adán, cuando uka miskiyall ukat jiwasax juchararakïtana. Wa mä urusti. Na, kamis uchasirakta. Janiw kuruta chuymankayta. Na, kamisaxasti may wist'kamarakïnpi. Kunas wist'una. Uka naya maysar ucharakitata. Maysar, maysaru jutun ucha. Janipiw waljamäkantix. Jiwasanakax taqpachapi ukham equivocasiraktan. Ukham, o sea, awkisanaksa. Uka Adán uksat jiwasanakax juchanchanirakïtan. Ukatsti juchararakïtanpi. Jiwasanakax naciwitpach. Ukat janiw akat misksnati. Ukatpi Tatitux jiwasanakar munistu, ukat qhispiyistu. Uka juchanakat jiwasaru qhispiyañ munistu. Tatituxa khithaniwa. Ukat Jesucristoxa naciwarakiwa jiwasanakar juchanaksat qhispiyañataki. San Juan qillqata. San Juan qillqatana, 1, t'aqa, 29. Qhipürusti Juanaxa Jesusaruxa uñjäna, jupar jak'achasinkiri, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa. Ukasti uñjarakïnwa Jesusaru. Akawa. Ukha kunjamas jupax kunustix uka tiempo naskän ukasti chuymanak tuqiwa jiwasax uñjaraksnax. Ukhamarakipi jiwasaxa amuyaraksnawa. Aka 2009 uka qhipa tuqisti Jesusax sarnaqaskasa. Uka taqpachan jupax parlarakïna. Akaxa, khitirus uñti, Jesucristorupi uñtarakix. Amén. Jesucristoru uñtama. Tatitun Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa. Manaka uñjaptapti Jesusaru uka juch apki ukxa. Aka 2009 uka. Janipi jiwasax naskayätantix. Aka tiemponsti juchanakas ukarurakipi q'ipxayurakïna. Ukapi qalltäwix. Adanata, uka fin del mundo, ukham entiendipxtat jumanakaxa. Ukatsti, nansti, akan, casi ninguno akanpi naciwarakix. Jichhapi aka puntox. Na akat uka jiwxan nayax jiwxaraki. Nat nayatsi nacipxtan ukatsi kunjamtixa. Ukatpi Jesucristowa q'al juchanakas Adanat hasta últim díakam q'al fin del mundokam jupax juch apxaraki. Ukat nan juchaxasti. Jesucristow apxi, qalltata tukuykama apki uka. Nayakiti ukhamatxa, jumanakasti kipkaraki. Ukhamarakamatun jumanakax nacipxta, akampi jiwapxarakïta. Ukhamarakipi uka juchanaka. Ukatsti, janir jiwkas. Uka nayra juchanaka, uka tukuy juchkama q'ala p'amp'achatarakipï. Jumanakan taqpach. Taqi kun uka juchanak apxaraki Jesusax. Juman juchaman uka pasado, presente, futuro, jall. Utjasiptamtan ukax uka Jesucristor q'ipxaruyatäxicha. Ukasti taqpach juchanakwa Jesucristoru pasawayxaraki. Amén. Ukatwa Jesucristosti ukat katuqarakïn aka t'aqhisiwi. Aka juchatsti uka pagopasti jiwañarakïnwa. Juchanak uk pagañasan jiwasanakax. Uka pagasti jiwañarakiwa. Ukatwa, ukat crucificata jiwawaraki Jesucristoxa. Uka juchanakas layku. Juma yattati, janir jiwkiwka kamsisa. Kamsis, kamsis Tatitun arupana. San Juan qillqata 19. Jalja. 30. Pascua takixa mä urukïxänwa, judionakax jani samarañ urjun janchinakar cruzaru. Jesusasti uka k'allk'uwin umt'atxa ukatsti sänwa, taqi kunawa phuqhasxi sasa. Ukatsti p'iqip alt'awayxäna. Phuqhasxiwa. Phuqhasxiwa, kamsañch muni. Tatitusti, jupasti nasiwayiwa jiwasanakaru qhispiyañataki juchanakasata. Jupas sarakina. Taqi kunasa phuqhasxi. Jesucristo. Jesucristo fracasitan ukax phuqhawayicha, uka juchanakasa q'umachawayistu, p'amp'achawayistu. Phuqhawayiwa. Taqi kun jupaxa phuqhawayi ukat jiwawayi. Amén. Janiri ukasasti jupax sawayiwa, taqi kunasa phuqhasiwa. Tatit Jesucristo tuqirakiwa jiwasanakaxa qhispiyatätan. Awisas janiw kuns lurktant jiwasaxa. Tatitun voluntadap tuqiwa. Tatit Jesucristo tuqiwa jiwäwipa. Juchanakasasti p'amp'achatarakiw wiñayataki. Ukatsti Tatitun jiwäwip tuqiwa. Juparakiwa justificawayistu wiñayataki. Taqi juchanakas jariqawayaraki. Amén. Thaqtapxañäniwa Hebreos qillqata. 12. Cristox sinti qullan chiqaruwa manti, janirakiwa cabritonakan ni waka qallunakan wilap tuqisa. Jan ukasti jupamp pachpa wilapa luqtasiriwa manti, ukham mä kuti taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñaw jiwasataki jikxataraki. Jiwasanakasti, juchanakasasti jariqatawa wiñayataki. Janiw jiwasax kuns lurktanti. Tatitun munasiñapatwa juchanakasasti q'umachataraki wiñayataki Tatit Jesucristo tuqi. Jiwasanaka wiñayatak q'umachat. Ukatpï jiwasax alaxpacharu mantaraksna. Uka lugaransti janiw juchanakax utjkiti. Uka jiwasanakax, jiwasan luräwisampi, ch'amasampi, janiwa ukaru mantkaraksnati alaxpacharu. Hebreos qillqat pachpana 10, 10 ullarañäni. Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Diosan munañap phuqhatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpo sacrificiop luqtasisa. Tatitun voluntadapasti jiwasanakar santificawayi. Jesucristor khithanisaxa aka cruzan jiwayi. Ukatwa katuqtana wiñay jakañ jiwasanakaxa. Tatitun arupansti jiwasanakax justo tukuyatarakïtana. Ukawa iyawsaña Tatituru. Khititix iyawski ukanakxa, janiw jupanakaxa taqiskañt, jan ukasti wiñay jakañäniwa, Tatitur iyawsirinaka. Jiwasanakasti uka iyawsañ tuqiwa justificatapxta. Perdonatarakïtan. Justotanwa alaxpachar mantañataki. Amén. Taqpachani juchanchasiyaq taqpach jaqinakawa. Ukat Tatitusti jiwasanakaru inach'usatak jiwasanakaru qullanaptayistu wiñayataki. Jiwasanaka sapür juchanchasan, kunjaman juchaniyanisti sasa. Inas sapxsta. Ukapi general nama ukham kunjamtix pensamiento pall ukham kipkarakipi. Uka pensamientom apanukusasti. Uka general namanjama. Tatitun arup iyawsasa, jumanakasti katuqapxarakima. Akhakamaw jumanakampi urapxañäni. Tatitu, yuspagarapxsmawa aka arumana. Jumasti Tatitu, Dios Tatitu, bendecima aka Bolivia markaru. Jumasti bendecima aka Bolivia, evangelio jumasti sapa mayniru purirakpan, aka Tatitun wilapax taqpach Boliviaru qhispiyarakpan Tatitu. Ukat yuspagarapxsma aka tiempo jumax churapxista, yuspagarapxsma qullan wawam sutiparu Jesucristo. Amén. Yuspagara. Mañana me lo va a traer. ¿Sí? Sí. Ya. Porque si no, ¿con qué va a cargar hoy día? Nada, está pues. Mañana ya comprará, pues, ¿no ve? Mañana voy a comprar. Sí, yo con el de mi hijo voy a cargar esta noche. Por favor, hermana, gracias. Ay, Dios, mis hombros que se quiebran. Ay, no, yo mis dedos. Se ha ido cortando mi transmisión. De usted no se ha cortado, ¿no? Alguna que otro, pero yo le he seguido. Yo igual he tenido que seguirle, pero en algún Y quiere abrir su corazón y recibir a Jesucristo. ¿Tiene alguna persona? Porque yo creo que todos son cristianos ahí.